nuevo nombre es Jonini. Vámonos a empujarlo, que se vaya. Maestra, mañana la Pasamos. mañana la veo. Ah, Salite. bueno, ni voy a ir. Mañana la veo. Ni voy a ir. Empújelo. Empújelo. Si fuera. Que se petatine. Que se muera. Mira, Cristi, cómo se fue. Mira cómo cayó. ¿Qué pasó, profe? Aquí que nos dejan. Aquí. Allá cruzamos. Para eso. Buenas tardes, buenas tardes. ¿Qué pasó, profe? Aquí estamos ¿Con quién me está saliendo? con la maestra Dori. Híjole. Estamos aquí estamos bloqueando. Buenas Sí, tardes. ¿Este de la 22? Ah, son los papás, dicen que quieren que salgamos más tarde. Dice. Híjole, profe, no, pues ya valió esto. En la mañana yo venía yo allá ya cuando vi que se clavó. ¿Sí? Sí, profe. Adelante venía uno de coca. ¿Y logró pasar? No, profe. No, pues ahí mero vi que venía yo hasta allá en la curva. Cuando vi que cayó, pero bien feo. Dije, ahora cosa cayó ahí, ¿qué fue? ¿Y cómo pasó entonces? No, pues ya vine y me paré aquí. Adelantito estaba para uno de un carro de coca, con el que me venía yo siguiendo. Cuando vi, pues ya estaba así el carro. Y dijimos, ahora y ahora. ¿Y dejaste el coche? Y dejé mi coche de aquel lado. ¿Y se fuiste con otro carro? Y ya estaba uno de Zahuatlán, de un pasajero. Ajá. Pues ya con ese me fui, profe. Ajá. Y ya ahorita me lo bueno que encontré a la maestra, vine para acá. Y ya aquí me dejó. Sí, sí, profe. Entonces ahorita, si ya viene la maestra, nos espera, sí, nos lleva. ¿Quién? Mira mi esposa con mi tío. ¿Todavía no sale el maestro chino? ¿Se nos viene? No, ¿y ahora? ¿Qué hacer? No, pues ya es tarde, profe. Ah, no, nosotros salimos 10 minutos antes por este asunto. Ajá. A menos que todavía vengan atrás. A lo mejor, ajá. O que se queden con don Clemente al colado, o van a echar chivo, dice. Yo creo que sí. Híjole, profe. Ah, no, ya llegaron. Ya llegaron. Apenas llegaron, profe. Ahorita que siempre. Sí. Ahí nos lleva a hacer, por favor. Aquí vamos a estar, profe. Jonini. Mi nombre es Jonini. Maestra. Buenas. Ah, Cuando ellos que nos regalan los tabiques y menos peso. eso. Quería estar aquí. No, ya viene Ya uno. nos hicieron perder tiempo. Pero ¿por qué, maestra? Gastamos gasolina. Pero ¿por qué no lo han trabajado, pues? No, no han hecho nada. Pues no, porque se supone que desde la mañana está. ¿Pero de qué casa de materiales, pues? Colonia La Fiaco, dice ahí.